Songon i amanta pardenggan basa i, mulak sahat udur tu sahat tu tingkos. Tung denggan sude marsitogu-toguan, marsiolop-olopan sahat tu bagas on. Sude i ndang ala ni gogonta, basa ala ni basa ni Tuhanta do i amang, inang. Mauliate ma tadok tu amanta pardenggan basa i. Ndang pola ganjang dohonon nami tu hamu, tu hipasna ma hita saluhutna, tarlumobi ma nang pengantin, sai hatop ma dileti andorna i manarjuan ni ari on. Tarlumobi ma di kakak boru Hombing, tu sehatna kakak ate. Amin. Anggiat boi ma pamudumudu angka pomparanmon tu joloan ni ari on. Sadohonon nami ma songon hata ni natuatua. Andor hadungka togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma mahung pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Di hamu kedua pengantin, hata sidohononku, hata ni Tuhanta naung dijalo hamu nangkin sian bagas joro ni Tuhanta, i ma peon hamu di bagasan rohamuna. Asa gabe sulusulumu inna holom tungkotmu ni ladandi. Denggan ma parrohaon hamuna i asa selamat hamu di parngoluonmuna. Hormat ma hamu tu orang tuamuna, tu na marsimatua, unang adong marpilih bolu, dos rohamuna. Sisada roha ma hamu tu joloan ni ari on, ulaon angka siabot ni roha, nang silas ni roha, sisada solu ma hamu ate. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, lam tu hipasna tu sehatna hamuna, maduma ma hamu dapot ma di angka hamoraon. Emma tutu raja nami. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, di ginjang do arirang, di toru panggomgoman. Badanmuna so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Sahat di solu, sahat tu bontean. Naeng ro ma hami STM Alfa Omega pasahathon silas ni roha nami tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Aha do lagunta pangidoanta? Goyangi tingki ma langsung asa tor marjoget. I do. Amang parmusik nami. Dison hami tutu ro dongan sahuta ni anak nami on. Naeng pasahathon ma hami angka silas ni roha nami, sipanompaon nami. Alani amang parmusik nami, baen hamu ma jo gondang di hami. Ea, ea do inna. I do. Informasi, BP 1653 EH, tolong digeser. Ada mobil mau keluar. Ye, ye. Otopeda. Goti. Goyang, goyang, mari bergoyang. Pangapa ina, kera bosong. Masalah hita, maudur masalah hita. Mari apa? Mari bergoyang bersama musik gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. PWT Besek, Toru Batuan di Lama. Asa tulang pintor bulan jo. PWT Besek, Toru Batuan di Lama. Asa ulang pintor bulan jo muna. Ayo, barang na juta da hita. Rundut di pikiranta, mari bergoyang bersama musik gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ea, eo. Ea, eo. Ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo. Ea, eo. Ea, eo. Ah, ah, ah. Oh ya. Iya, semakin digoyang, semakin asik. Iya. Hei, hei, hei. Ea, eo, ea, eo. Ah, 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 ah. Rindukah hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisiku, walau dirimu ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Kalau tidak dapat bertemu saat begini, alangkah sorang sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang, sayang di sayang di pulau seberang, kekasih hati jauh di sayang. Horas. Atur dong. I do, i do, di Bahinca. Tandang pe hita marmusun ni uhur, rap ma hita marhappy-happy. I do, i Uma, sogot anggo i Uma pe, i do. Runduk ni pikiranta, ingkon hita, runduk ni pikiranta, mari bergoyang. Goyang, i do. Mari bergoyang bersama musik gondang. Iya. Cetak Gothic.